ja rahvas, tahtsin teha väikse video, et rääkida teile oma mõtteviisis siis, mis ma olen nende aastatega siis õppinud ja jagada teiega seda. Ja põhimõtteliselt, mis ma tahan rääkida kohe algus, on, et meid on programmeeritud töötama elu lõpuni. Käi koolis, saa töökoht ja käi tööl nii kaua, kuni on pensioni iga käes ja siis naadi oma pensionit selle rahaga, mis siis riik sulle maksab. Vahet ei ole, kas see piisab sulle või piisa, sa pead sellega rahule jääma. Ja uus aasta on käes nüüd ja millest ma tahaks rohkem rääkida on see, et sa ei saa teha neid samu asju, mida kõik teised teevad, kui sul on suured unistused, sellepärast, et enamus inimesed ei tea, kuidas raha teenida iseseisvalt, sest seda ei ole õpetatud meile koolis. Ja kui sul vanemad ei ole multimiljonärid, siis ei tea nemad ka seda. Ja et mõtle hoolega, et mõtle nüüd hoolikalt oma unistustele. Väga paljud on oma unistused ära unustanud üldse, sest elu on igasuguseid siis takistusi neile ette visanud ja võib-olla keegi kunagi ütles, et see, millest sa unistad, ei ole võimalik. Ja see on sul pähe kinni jäänud ja nüüd sa arvadki kellegi teise arvamuse pärast, et sinu unistused ei ole võimalikud sulle sellepärast. Nii et see programm, mis sul praegu peas toimub, kui sa ei ole seal, kuhu sa tahad jõuda, siis see peab muutuma. Et enamus meist on reaalselt kasvanud ülesse halbade uskumustega rahast. Ja see on üks põhjuseid, miks me ei saavuta seda finantsvabadust, mida me kõik tahame. Et see, mis ma teiega siin nüüd jagan, aitab nendest halbadest uskumustest üle saada, mis iganes teie prioriteedid on elus. Kauplemine, forex, valuuta kauplemine, kryptood, müük, mis iganes on teie siis kirg, mille vastu teil on, kas mingi sport, see on teie teha, aga see põhi kehtib kõigile. Et väga tähtis on vaadata enda ümber olevaid asju. Et kõik, mis te näete enda ümber praegu, eks ole, mu telefon, need prillid, ükskõik raamatud, mis ma siin on ja need on saanud alguse kellegi mõtetest. Et see reaalselt näitab teile, kui suur power on meie mõtetel. Kui sa reaalselt usud millegisse ja järjepidevalt endale korrutad seda, et sa saad millegiga hakkama, et see viiks lähemale sind sinu unistustele, siis sul on palju suurem võimalus seda saavutada. Ja põhjus, miks 90% inimestest maailmast ei saavuta oma unistusi, on kuna nad ei saa lihtsalt edu spirituaalsest poolest aru. Kas nad ei usu sellesse või nad lihtsalt ei tea midagi sellest? Need on need põhjused. Et edu saavutamiseks reaalselt on kaks erinevat poolt. Esimene muidugi see füüsiline pool. Minu jaoks kõige tähtsam on igapäevased rutiinid. Et mida sa teed iga hommik kuni õhtu, see vahemik. Enamus inimesed päeval käivad tööl on ja mida sa teed enne tööd ja mida sa teed peale tööd. Ärka varem ülesse. Loe oma affirmatsioonid. Mis su unistus on, sa loed endal peas iga hommik seda. Sa sisestad endale. Sa programmeerid ennast ümber. Mõtlema ja uskuma endasse. Ja see spirituaalne pool ongi, millele ma siis peatun pikemalt, on millest sa mõtled pidevalt kipub juhtuma, peaaegu iga kord. Nii et me peame kogu aeg mõtlema ainult nendele asjadele, mis me tahame, et juhtuks. Aine. Kui sa mõtled ainult asjadele, millega sa rahul ei ole, näiteks praeguse töökohaga, sul ei ole piisavalt finantsi, Või nendelt arvetele, mida sa pead iga kuu siis välja maksma oma siis palgast, kui sa oled palgatööline, eks ole. Et
mida rohkem me mõtleme negatiivsusele, seda rohkem me tõmbame endale seda ligi. See on lihtne füüsika reegel. Samamoodi nagu mis iganes ma siin võtan oma pastaka on ja füüsika reegel on ja gravitatsioon. Kui ma lahti lasen selle, pum, kukub alla on ja samamoodi kehtib ka see sama reegel meie mõtetel. Millele me mõtleme, seda me tõmbame nagu magnet ligi. Ja kui te ei usu seda, siis tehke proovi. Teile ei ole mitte midagi kaadata. Tehke proovi ja vaadake ja ma võin suht kindlalt öelda, et te ei kahetse, et oma mõtlemist muudate siis paremaks ja positiivseks. Sellepärast, et kui teil on reaalselt valida, kas positiivne või negatiivne mõtlemine, miks te peaks üldse peatuma selle negatiivse juures, kui sama hästi võite positiivselt mõelda. Ja kõige raskem ongi tegelikult positiivsusele mõelda, kui sa oled rõesti mingis raskes olukorras, kas finants või elu ei lähe nii nagu sa soovid, siis see on kõige raskem, et oma mõtteviisi muuta, aga kui sa suudad seda, siis järgmine kord ei ole see enam nii raske üle saada rasketest olukordadest. Et ma reaalselt võin öelda, et 2-3 aastat tagasi, 25 eluaastaselt, mu finantsseis oli ikka väga halb. Sundisin ennast mõtlema ainult sellest, et olen multimiljonär ja olen saavutanud oma unistused 30-aastaselt. Ma usun ikka veel, ma olen 28 nüüd, ma usun ikka veel seda ja ma saavutangi selle. Mul on see kirjas ja ma loen seda igapäev palju häälega korduvalt. Vahet ei ole, mis teised arvad. Mina sisestan seda informatsiooni endale igapäevaselt, hommiku ja õhtu, joga päeval kui vaja. Mida rohkem ma seda sisestan, mida rohkem ma usun endasse, seda suurem võimalus mul kõik see saavutada. Et enamus edu saavutamisraamatud tegelikult räägivad ka ühest asjast. Me oleme kõik loojad ja me loome ise enda tulevikku. Mõtted meie peas loovad meie tunded, nii et sa pead end mõtetega tekitama selle tunde, nagu sa oled juba saavutanud oma unistused. Unistuste elu pildid peavad sul reaalselt olema silmes kogu aeg. Mul on seinte peal, mul on oma affirmatsioonid, mul on telefoni ekraani peal oma unistused, oma finantsunistused, kus ma tahan olla siis 30-aastaselt, 2 aastat jäänud. Nii et ma olen sinna poole teel ja ma olen enam kui kindel, ma sellega saavutan, sest ma usun endasse. Ja väga tähtis on see info, mida me igapäevaselt oma kõrvade ja silmade kaudu endale sisestame. Kellega me aega koos veedame, millest nad räägivad, kas nad kaebavad ilma pärast, töö pärast, mis iganes. Et kas nad räägivad ainult positiivitest asjadest, kas nad unistavad suurelt, kas neil on paigas oma eesmärgid, et need unistused täita. Ümbritse ainult nende inimestega, kuula igapäev podcaste, videosid, kus sa saad ainult powerit juurde ja see viib sind palju kiiremini, palju kaugemale. See töötab ja see on mind palju aidanud ja sellepärast ma tahangi seda jagada, et ma tahan, et paljud inimesed, kes kuulavad mind, siis vähemalt prooviks seda ja näeksid, et see reaalselt toimib. Mitte midagi ei juhtu lihtsalt ime väel, aga see, mille sa mõtled, sa hakkad endale ligi tõmbama ja lihtsalt elu aitab sind sellega, sest sa usud ise endasse. Elu toob sulle situatsioone siis, kus sa saad kas kellegiga tuttavaks, kas sa avastad mingi uue koha, mingi informatsiooni, mis sind siis elus edasi viib ja su unistustele lähemale. Et nagu ma ütlesin, vaatamine, lugemine ja kuulamine. Et pane rõhku sellele, kas see viib sind edasi või see viisind edasi. Mida sa teed nädala vahetustel,
kui sul esmaspäevast reedeni on töö ja sul on kaks vaba päeva, kas sa puhkad või sa töötad rohkem iseenda jaoks, et arendada ennast, et jõuda lähemale oma unistustele jällegi. Kõik, mis sa teed, viib sind lähemale oma unistustele. Kõik, mis on positiivne, kõik, mis on negatiivne, sa lükkad iseennast eemale oma unistustest. Ja siis ei ole mõtet isegi kurta, et su unistused täitu, sellepärast, et sa ei tee ise midagi selle jaoks, et sa saavutaksid need. Nii et jah, väga tähtis on aega võeta inimestega, kes ei mõtle negatiivselt, sest nende negatiivsed mõtted jäävad reaalselt sinu sisse kinni. Ja positiivsed mõtted plus tunded võrdubki tegutsemine õiges suunas. Kõik positiivne energia, mis sa edasi annad, tuleb sulle tagasi ja sa tõmbad ligi samamoodi endale õiged inimesi ja võimalusi. Et kui sa suudad oma mõtted reaalselt positiivsusele ja oma unistuste poole suunata, siis pole sul negatiivsuse jaoks ruumisegi. Ole nii hõivatud kogu aeg oma unistustega, et sul ei ole reaalselt ruumigi halbadeks mõteteks. Loe raamatuid, tee palju selle jaoks, et arendaks ennast enesearengus oma mõistus on ja su aju on samamoodi lihas, nagu on kõik lihased ülejäänud keha osades. Seda peab treenima. Ja kuidas sa treenid seda, on läbi raamatute. Raamatutes on reaalselt nii palju informatsiooni. Mina kunagi, mulle ei meeldinud üldse raamatud lugeda, aga nüüd ma seda teen ja ma reaalselt tunnen ja näen seda muudatust, et ma mõtlen palju rohkem edasi viivatest asjadest ja ma olen aktiivsem, sest et aju oleks aktiivne, pead sa kehaliselt aktiivne olema ka. Need käivad käsi käes ja sellepärast ma teengi iga päev tenga trenni. Ma vaatan, mida ma söön, ma üritan magada nii palju kui võimalik ja täpselt on vaja, et ma oleks järgmisel päeval jälle fresh ja aktiivne, et tegutseda jälle edasi oma unistuste poole. Ja lõpetuseks ma tahan, et te kindlasti, kes te vaatate seda videot, paneks endale paika siis oma why, et miks te midagi üldse teete, miks te hommikul ärkate ülesse ja miks te elate, sest kui me niisame lihtsalt igapäev ärkame ülesse ja viidame aega, et siis õhtul jälle uuesti maga minna ja järgmised päevad täpselt sama teha, siis minu jaoks ei ole elu elamine ja sul ei ole mingid eesmärke paigas ja sa lihtsalt hõljud ringi. Kui sa unistused on suured ja sa tahad neid täita, siis sa ei saa lihtsalt ringi hõljuda, et sul peab olema kindel plaan. Iga päevane, iga nädalane, iga kuine ja aastane. Kus sa tahad olla järgmine aasta? Kus sa tahad olla järgmised 5 aastat? Need peavad sul juba paigas olema ja sa pead iga päev tegema tööd selle jaoks. Muud varianti olegi. Ja kindlasti vision board. Vision board on ka väga tähtis, sest sinna sa panedki kirja, mis kuupäevaks sa oled tahtnud midagi saavutada. Kas finantsiliselt, kas oma füüsilise kehaga, kas oma vaimse kehaga. Et need peavad kõik kirjas olema ja sa pead nägema seda igapäevaselt. Sest kuna sa ei näe seda, meil on igal pool väga palju distractionid. Telefonil, notificationid on ja kogu aeg viivad sind teelt kõrvale. Nädalavahetustel peol sõpradega viivad teelt kõrvale sind. Sul peab olema full fookus. Ja ükskõik, mis ei juhtu, sa ei tohi alla anda. Sest reaalselt kaotajad ei ole olemas. On ainult võitjad ja allandjad. Ja sa pead endale täpselt kindlaks tegema, kumb sa tahad olla. Kummal pool sa tahad olla. Kas tahad olla elu lõpuni allandja ja siis vanas eas mõelda, et oleks võinud või siis sa annad endast kõik praegu juba, et sa saaksid nautida ülejäänud oma elu ja mitte kahetseda vanas eas. Okei, nüüd ma sain päris mitmed ideed välja öelda
ja ma arvan, et ma teen rohkem sellised videosid, nii et aitäh, et vaatasite ja näeme järgmise videos. Tšau!